Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна. Вай юха а цхьаьна туьйхи «Аренаш» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву Нохчийн Республикан парламентан депутат Жамалдаев Шахид. Шахид, марша вогӀийла. Дела маршалла. Баркалла хьо кхайкхачу хан карийна, оха программе дакъалаца варна. ХӀокху бекарг март беттан 23-чу дийнахь 20 шо кхочуш Нохчийн Республикан Конституци тӀеэцна. Цунна кечам барехь, иза дӀаяхьарехь дуккха дакъа лаьцначарех цхьаъ хьо а ву-кх. Йоьхна, ягийна эр ду-кх вай, Ӏуьллуш яра-кх хӀара Нохчийчоь, гӀаланаш, ярташ а. Болх беш цхьа а Ӏедалан орган яцара, луш пенсеш дацара, алапаш дацара, ма-дарра аьлча, и болх бан меттигаш яцара-кх, ша йолу гӀала вахьа аьтта яра-кх ярташ, иштта эр ду-кх вай. Халкъ хӀаллакьхиларх хьалхадаккха мила ву те аьлча, цхьа а гуш вацара-кх. Муха дагадогӀур дара цу юккъехула референдум дӀаяхьа, Шахид? И дӀаяхьар, и кечам бар муха дӀадахара, дийцахьа, Шахид? Дала беркате дойла вай цхьаьнакхетар махка. Со тахана председатель парламента гӀоьнча а ву. ТӀаккха тахана керла создать йина консультативный совет ю, 3-гӀа шо ду, вайн паччахь Рамзанца, вайн паччахь председатель волуш консультативный совет ю, со цуьнан цигахь заместитель ву. ТӀаккха тахана вай юкъадаьккхина дийцар бакъдолуш махка. ХӀора шарахь даздо, дийца а дуьйцу, хӀора шарахь керла долуш санна ерг ойланаш, хиламаш, юьхьӀаьржонаш, халахетарш, сингаттамаш берг карла а буьйлу, тӀаккха мелла а дийца а гӀерта, массарна баркалла ала а лаьа, бехк ца биллар доьху, массеран цӀераш яха карах ца, ка ца ялахь, аьтто ца балахь, даг ца бахьа делахь, ала лаьа суна, оцу веза хинна волчу Дала диканца бекхам бойла цу юкъахь. Дакъа мел лаьцначунна, дӀабаханчарна Дала гечдойла, болчарна Дала могушалла лойла, Дала диканца бекхам бойла. Бакъдолуш, хала чолхе зама яра, йоккха пачхьалкх СССР йоьхна дӀаяьллера. ТӀаккха вай федеральный субъект ю бохуш цхьа хӀума дара, цу юкъара довла гӀерташ Ичкерис цхьа и тӀеман кегаре а бина, оцу юкъа хьийзийна, цхьаннахьа а доцуш дисна а дара, бакъдолуш Россица Ӏедаха а лууш. И вай цул хьалха референдум хаттамаш болчу хенахь наха шайн кхаж тесира, цу Россица Ӏедаха а лаьа. Делахь, цхьа иштта дӀасадетташ, кегийна дара-кх вай оцу муьрехь. Цу муьрехь единственный, бакъ йолуш цхьа республика яра оцу Россина, вай вешана сингаттам латтош. Россехь шехь дацара хоьттина даьлла тӀаьхьало йолуш, хьалха цхьа Ӏалашо йолуш, оцу Россин пачхьалкхана муьтӀахь долуш, оцу Россин пачхьалкх дебо, денъян, иза ларъян, и чӀагӀъян гӀерташ кхин Ӏедал дацара, куьйгаллехь нах бацара. Оцу юкъехь вайн хьал кхин а къаьстина тиша дара, боьдуш тӀом бара уже, шолгӀа тӀом бара дӀабоьдуш. ГӀали чохь дохоза дисина хӀума дацара, ярташкахь 250, 277 юьртах йохоза, 500, 100 юьрт делахь, кхин юьрт яцара, тӀаккха гӀаланаш, ерг гӀаланаш, вайн йолуш йолу, йохийна яра, къаьстина вай коьрта шахьар хӀара гӀала. Нахана дагадогӀуш берш бан ма буй, тахана кегийчарна дага ма догӀий, суна бакъдолуш цуьнан йохар мел инзаре хетара хьуна аьлча, цкъа а сан йисина хан ас йоккхуш, хӀокху чуьра хӀара мусор, хӀара нехаш дӀаяхалур юй те, дӀаяхалара а дийр дуй те аьлла, иштта таро йоьхна а вара массо а гӀалахь кхиънарг, хӀара гӀала езаш, евзаш лелларш, республика вай евзаш, езаш лелларш, хӀара кхиош лелларш, массо а боьхна бара-кх. Оцу муьрехь ас элира-кх, ша федеральный центрехь дацара, кхин дика хьал. Кхин дика хьал, хоьттина даьлла Ӏедал дацара. Оцу муьрехь хӀокху халкъана хьалхавала а, хӀокху халкъана оьшург хаа, и дан а, и дерг дӀадерзо уггар хьалха доьналла а деза, дог-ойла а хила еза, къам дезаш а хила веза, кхидолу къаьмнаш дезаш а хила веза, стогалла а, майралла а, дин девзаш а хила веза, тӀаккха къаьсттина хӀора стеган лазам шен дегӀаца и чувство, и хаалуш хила веза стаг, иштта стаг бен. ТӀаккха тӀехула тӀе и дан хуур долуш, доьналла хила дезара хьалхавала. Хьалхавала доьналла гуттар а къаьстина хила дезаш дара. ТӀаккха шен хьалха дӀаяхана мор, вайн истори, и хууш хила везара. ТӀаккха тахана хоьттина хьал хууш хила деза. Кхане ша, шена хӀун кхане еза, шена а, хӀокху шен къомана а, аьлла, и хууш хила везара. Иштта стаг хила везаш вара хьалхаваьлла. Шен предельно цхьа а тайпа шеко йоцуш, шен са, дегӀ охьа а диллина, цу гӀуллакхана аравала стаг везара. Къаьсттина хӀара къам, мохк безаш вай, гӀиллакхаш хууш, вай Ӏадаташ хууш, уьш кхана а лело дезий хууш, дӀаяхана ханнахь лелийнарг хууш, вай институт семьи хууш. И дерриге цхьаьна чулацам болуш, и дерг хууш, дезаш стаг хила везаш вара. Вайн цу тӀехь Дала аьтто бира. Вайн цу тӀехь Дала аьтто бира. Хьалха дера, шолгӀа и Путин бахьанехь вайн Дала Ахьмад-Хьаьжа билгал ваьккхара кху республике, исполняющий обязанности главы администрации Чеченской Республики аьлла, иштта и цӀе йолуш и хӀоттам хилла, и вайн тухен хьавалийна дӀахӀоттийра, эс тӀехь вайн боккха аьтто, эс тӀе дӀадоладеларх, иштта стаг хьалхавалар бахьана долуш, иштта стаг нисвалар бахьана долуш. Бакъдолуш, Дала къинхетам бира-кх вайх. Вайн дагадогӀу, и референдум дӀаяхьале бан безаш дуккха а болх ма бара. ХӀинца кхоьллина совет яра-кх, хьо куьйгаллехь а волуш. И дӀаяхьарехь шаьш бина болу болх бийцахьа шайна. Дуьххьал Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла, Дала декъал волда иза, дӀагулдира тхо, шен накъостий аьлла, дӀагулдира, дӀагулдича, цо хьакхайкхийра-кх и некъ, иштта вай референдум йина. Вай, оьрсийн маттахь аьлча, легитимный ца хуьлий, вай цхьа а некъ бац, вай цхьа а хӀара хӀума вайга са ца лур дац, вай цхьанне некъа тӀе а дер ду, вай адам хӀаллакьхилла дӀадер ду, вай цу тӀехь цхьа барт хилла, цхьа некъ лаха беза, цу некъа тӀехь шена гуш дерг хӀун ду? Референдум ян еза вай. Референдум йина, вай вешан конституци, вай вешан легитимный президент, парламент ца хоржий, вайна цхьа а некъ бац, вай цхьа а хӀума дӀагӀур дац, вайга цхьа а хӀума денлур дац. Аьлла, иштта цо и программа хӀоттийра, и хӀоттийча, цуьнан дуьххьарлера дакъа хӀун дара хьуна аьлча, консультативный совет яра, при главе администрации аьлла яра иза. И кхайкхийра, юха и кхузахь ма е, Москвахь е, Петербургехь е, Госдумехь е бохуш, ерг федеральный центр дуьхьал яьллера, Ахьмад-Хьаьжа ас тӀехь даима санна убедительный вара, цо вай кхузахь йийр ю, шена юххехь йийр ю, аьлла, цо консультативный совет кхолла, иштта кхайкхам бира, тӀаккха оргкомитет хаьржа, юха оргкомитето республика ва ма ю, кхайкхамаш а бина цу юкъа. Вайн дешна Ӏелам нах, даккхий тайпанийн тхьамданаш, тӀаккха учёныйш, Ӏилманчаш, тӀаккха наха лоруш, ларам болуш болу нах, культурный работникаш, вайн культурный работникаш, профессорский, преподавательский состав, и цу юкъахь со вара один из этих членов консультативного совета, юха со председатель президиума консультативного совета хаьржира, эццахь болх дӀаболийра оха. ТӀаккха юха оха мэр объявить йира, тхайн куьйга кӀел йолу СМИ, чӀогӀа кӀезго хьал дара, СМИ-ца дерг, печатный СМИ практически йоцу хьесап дара, телевидение цхьа ши камера бен яцара. ТӀаккха оха кхайкхам бира, дӀа а хаийтира, центральный пресса яц цигахь, тхо референдум ян дохку, болх дӀаболийна аьлла. Бакъдолуш Совет Европы дуьхьал елира, Госдума депутаташ дуьхьал бара. Практически юха и цхьаммо контролировать еш яц ала йиш йолуш йолу и военный машина, и хьераелира, йолу йоцу бахьанаш деш, ярташкахь зачисткаш, герз детташ, нах дӀабуьгуш. Бакъдолуш, тхан лидер чӀогӀа вара, шен ша хӀоттийна шен кепаца юхавер волуш вацара, къарлур волуш вацара, тхуна цунна тӀехь дӀадаха тхуна цхьа а тайпа хало яцара. И дерриг хӀуманаш, и дуьхьалонаш йоллушехь, кхайкха а йира, кечо ядуьйладелира тхо и консультативный совет хьалха а яьккхина, кхетам кхиор болх бан буьйлабелира нахана юкъахь ярташкахь. Оцу балха тӀехь боккха аьтто хилар тхан. ТӀаккха юха и референдум кечо еш инициативный группа билгалъяьккхира, обращение язъе ешира Путине, что иштта дагахь ду тхо референдум ян. Цо поддержать йира, юха положение дӀаяхьийтира, и цо тойира, тӀечӀагӀйира, тӀаккха оргкомитет билгалъяьккхира. Иштта дӀаболийра-кх и болх. ТӀаккха де билгалдаьккхира, де билгалдаьккхира-кх и 23 март, 2003-гӀа шо аьлла, иштта билгалдаьккхира, тахана 20 шо кхочуш бохуш ду-кх. Сиха чекхъяьлча санна а хета, тӀаккха яьллий те олий хета и хан, иштта ду. Ша ахь билгалдаьккхира-кх, бакъала оцу халкъана хьалхавала везаш волу стаг уггаре хьалха доьналла а долуш шен къам дезаш хила везаш вара-кх. И ши хӀума, и ша долу дика хӀума Ахьмад-Хьаьжица долуш дара, Дала къобалдойла цуьнан а, цуьнан накъостий гӀазот. Амма алар ша, цхьанне кепара бакъонаш йолуш дацара-кх вайн халкъ цу хенахь. ХӀинца оцу блокпосташкахь дерг вайна гуш дара. Цаьрга а мел майра къамел дора Ахьмад-Хьаьжас, хӀинца цара хьийзош долу адам. Дуьхьал бевлларш дукха бара ала мегар ду-кх ша оцу референдум, я хьалхо ду хӀинца, хан яц бохуш. Уьш хӀунда бара те, уьш чӀогӀа дуьхьал бевлла ша? Мировой кризис бохуш цхьа хӀума юкъадаьлла-кх иза, тӀаьххьара гӀардаьккхина цара иза. И дӀо мостагӀой, политики Америки, Европы, и СССР йохийначул тӀаьхьа, и дерг къаьмнаш, адамаш, церан экономика, церан Ӏадаташ, церан гӀиллакхаш, церан традицеш, обычаеш, цу нехан хӀоттам, кхолладалар. И дерг доха а дина, цхьа а дин доцуш, цхьа а Ӏадат, Ӏедал доцуш, цхьа йоьхна шайна еа пачхьалкхаш езаш, Америко, Европо долийна хӀума дара иза. Шаьш аьлларг деш. Шаьш аьлларг деш. ТӀаккха и Россия, СССР йохийначул тӀаьхьа, Россия кхин цкъа йоха а йина, цу юкъара цуьнан иза губернеш санна дӀасхьа а яьккхина, шаьш боху нах дӀахӀиттина, тахана хӀинца цара лелорг вайна гуш ду. Иза и Ӏалашо яра. Иза чекхъяккха, царна Нохчийн республика оцу юкъахь дӀо цхьа олкъ бахьана, кхин дӀа а Россия йохо бахьана юккъера дӀа дац, вай иза къаьмнех кхоалгӀа къам ма ду вай, кхолламехь а, мотт бийцарехь а кхоалгӀа къам ду Россия. Кхиарехь. Да, кхиарехь, тӀаккха цу тӀехь цара хьалаьцнера-кх вай. ТӀаккха 57 пачхьалкхера контрактникаш, наёмникаш ма бара кхузахь. Уьш и тӀом барла совнах, и байтар совнах, кхин а политический агӀо яра цара лелош, къайлах, къулах, нахана юкъахь лелош хӀуманаш дара. Вот иштта и Россия йохо, кхин дӀа а, кхин а къаьмнаш, вот цул тӀаьхьа вайна дага ма догӀий, кхунах гӀуллакх ца хиллачул тӀаьхьа, я кхунах гӀуллакх ца хиллачул тӀаьхьа, Афганистан коча бахара уьш, Ирак коча бахара уьш, Ливи коча бахара уьш, цигахь дерг хӀун ду тахана? Цхьаъ Ӏедал дац, цхьаъ низам дац, цигахь мел долу деши, дети, нефть дӀакхоьхьуш Ӏаш ю Америка, Сирехь кхоччуш гӀуллакх ца хили церан. И ду-кх цара лелош, хӀинца тахана Россига кховдийнарг и некъ бу, и вайн, и цу хенахь дуьйна цу Ахьмад-Хьаьжина, тӀаккха оцу Россехь кхеташ болу политикашна хууш дара, гуш дара. Хала хиларий те аьлча, хӀинца ноябрехь 2000 года, 2000 шарахь кхайкхам бира, референдум яна Ӏалашо ю аьлла. Оцу шарахь дуьйна и вай референдум е де тӀекхаччалц, 2003-гӀа шо дац, и тӀекхаччалц, 96 юьртда вийра, юьртдай, юьртде беллай. ТӀаккха 41 член участковой комиссии, председатель участковой комиссии вийра. ТӀаккха цу хенахь багарбеш бара-кх вай, статистика ас вести йора хӀинца, мелла шеконе йоккху хӀинца лелаш болчара. 104 велахь, 105 велахь, маьждиг имам, туркхий, дакъалийчош верг, уьш и нах байара оцу муьрехь, оцу кхаа шарахь, оцу кхаа шарахь. Эршо яра, тӀаккха цул совнаха кхоъ глава района вийра, Шараевский Мусалов Мухьадди, тӀаккха Завгаев Ахьмад, тӀаккха дӀо Муса бохуш вара, мэр города Шали. Уьш кхоъ глава района вера. Иштта сингаттамаш бара-кх, дуьхьало чӀогӀа яра, дуьхьало чӀогӀа яра еш. Иза цунна тхайн шеко стенах яра хьуна аьлча, и до тӀамехь болу вай тӀаман арабой леларш, тӀаккха оцу спецслужбаш ши цхьаьний деш дарий те олий хетара, оццул адам де кхаа шарахь атта ма дац, иштта сингаттамаш бохуш. Мел даккхий зенаш ду уьш, уьш багарбе, уьш ерриге цхьацца семья цара кхоьлличи, цхьацца семья хене яьккхича иза-м 100, 500 эзар, 200 эзар семьяш ма ю уьш. Иштта баккхий сингаттамаш бара. Директор школаш байара, учительш байара, тӀаккха Ӏедал балахь ву бохуш верг вира, тӀаьххьара вайн йина теракт дагайогӀу шуна, правительственный комплекс оьккхийча. Иштта каскад яра-кх и цхьа бос тӀаьхь-тӀаьхьа хьайогӀуш. Делахь, бакъдолуш дуьхьаленаш чӀогӀа ма йора хьуна, массара и референдум ца яйта. И референдум хилча, тӀом Ахьмад-Хьаьжас муха элира, Дала гӀазот къобалдойла, Дала декъал войла, Дала диканца бекхам бойла цунна. ТӀом сацо Ӏалашо яц, тӀом дӀабаккха Ӏалашо ю боху хӀума дац, иза ма дарий новкъа. Вот, хӀинца ойла е хьо, федеральный воинствующий тӀом беш болу и федеральный войскаш дац уьш. Оцу шлагбаумах ара а бевлла, нис 500-600 метр ара а бевллаш, цара БТР хаьхкичхьана 700 рублей командировочный дара царна луш. Царна цӀа баха ца лаара. Уьш цӀахь кхин баш дика хьоьгуш бацара. Кхузахь иштта и тӀом бу боху кеп яц, и езаш бара уьш. И езаш бара. А вайна цунах гӀуллакх ца вайн, хӀора дийнахь вайн низам телхаш дара. ХӀора дийнахь нахана сингаттамаш бара хьан чу кхоьхьуш. ХӀора дийнахь хазош, вели, виси, ваьхьи бохур дара. ТӀаккха юучун, молчун, белхан меттиган, бераш школе дахарна, вузашкахь бераш дешарна эшам хуьлуш бара-кх вайн. Массо а агӀор. Дикане сатуьйсуш, шайн дахарехь цхьа дикачу агӀор хийцамаш хиларе сатуьйсуш, адам деара-кх цу референдуме кхаж таса. Бакъдолуш цу тӀехь-м майрра ала йиш йолуш, и хилале, и референдум хӀинца йисина, я цхьа бутт, ши бутт бисина аьлча, Совет Европы массуьттаза ма дахарий тхо оцу кхаа шарахь. И Совет Европы практически вайна дуьхьал яра-кх. Цхьаъ, шолгӀа, Лорд Джад бохуш вара-кх цига цхьа секретарь Совет Европы. Леш вара и когаш хьоькхуш, и референдумца кхузахь хӀара хӀума тодаларна кхоьруш. Ю, нохчийн маттахь хила еза аьлла, проект Конституци яц, бакъдолуш, цу тӀехь кхин харц вацарий, вайн Конституцехь яздина ма дарий, государственный мотт оьрсийн, нохчийниг бу аьлла. Ну, ца йича мегаш дара, ну, цунна бахьана дара-кх. Юха дӀатасаделла оха, и хали атте вовшахӀиттина, яздархой ца карабо, Ӏилманчаш ца карабо нохчийн маттахь. Иштта Саратов вахана Ахьмад-Хьаьжас телефон тоьхна Аяскалга, связе веа, цо цигахь ша буквально цхьана суткехь кечдина хьалур ду аьлла. И тхайн йоза а эцна, цига а вахана, печатьна хьадеара. Хан герга мел гӀерта, зачисткаш организовать еш ярташкахь, обстрелаш еш яккхий ярташна дуй, адам дуьхьал доккхуш. ТӀаккха дӀаболабелла уьш. Юха эццу Лорд Джадас, 1991-чу шеран статистика яц, перепись населения. Цуьнан цифр хьакховдийна. 661 тысяч избиратель хила веза аьлла дац, а цу хенахь оццул население ма яц кхузахь. ЦӀахь дац адамаш. Юха дӀатасаделла Ахьмад-Хьаьжа хьалха а ваьккхина, лагерь беженцев, кхайкхамаш беш цӀа дахьара шу бохуш дац. И нах бац, 600 061 адам кхузахь хила деза, кхаж тасархой бу уьш. Уьш вовшахбита лагерь беженцашкахула, оцу бохьа болчара, церан хьаькамаш, уьш хьа ца хоьцуш, тӀаккха цигахь гӀехь вайна дуьхьал берш нислуш, дуккха а хьийгара кхо. Охьа дийшина а дац, садаӀана а дац, оцу цхьана шина баттахь Ахьмад-Хьаьжа хьалха а ваьккхина, бакъдерг дийцича, Ахьмад-Хьаьжа авторитет вара, цуьнца ларам бара нехан. Цуьнан дашах теша а тешара. Цуьнан дашах теша а тешара, адам цӀа дирзара. И оьшуш йолу избирательный къам дац, адам дац, оха вовшах а туьйра, Дала диканца бекхам бойла Ахьмад-Хьаьжин, вовшах а туьйра и референдум, кхана ю аьллачу хенахь оцу буьйсанна дийшина дац тхо. Адам тӀаккха гӀарр аьлла хьадоладелира. Наблюдательш баьхкира Макка, Грозненский районе 100 стаг веана, со председатель совета глав вара на общественных началах, тӀаккха председатель президиум консультативного совета вара, эца выборех Ахьмад-Хьаьжас и контроль еш, главаш районашкахь суна тӀедиллина дара. Иштта дӀайолаелира и референдум, бакъ долуш, Делан дуьхьа ма дика адам ду-кх вайн адам. Бакъ долуш, кхетамца, оцу гӀуллакхах кхета а кхетта, Ахьмад-Хьаьжех теша а тешна, цуьнан командех теша а тешна. Иштта мобилизоваться а дина, юьхькӀам бира цу наха оцу референдумехь. И наблюдательш тӀехь цецбуьйлуш. Оцу массо а стагана тӀаьхьа чубоьлхуш санна бара-кх и наблюдательш. Японера, Бразилера, Аргентинера нах баьхкинера, финнаш тӀехь бара со волчохь. Иштта нах кхаж тесира, нах дика дакъа а лаьцна, юьхькӀам бира, нах дикане сатесна бара. И дика Ахьмад-Хьаьжин цӀарций, цо новкъа баьккхинчу некъаций шайна хир дуй хаьара, тахана Дала мукъалахь вайна гуш ду-кх, юьхьӀаьржа ца хӀиттийна-кх уьш Ахьмад-Хьаьжас, Ахьмад-Хьаьжин командо юьхьӀаьржа ца хӀиттийна, тахана гуш ду-кх вайна. Шад, хьанна меттара а билгал ма даккхара, хӀинца 20 шо хьалха саьллашкахь Ӏиллина йолу хӀара Соьлжа-ГӀала, хӀинца корахь арахьаьжча гуш мел хаза сурт ду, массанхьа кхуьуш ю-кх, гӀала а ю, ярташ ю. Уггаре генарчу Лома-Юрта дӀабоьдуш некъ бу-кх вайн шаьра биллина, тӀаккха социальный хьелаш ду тодина. Ахьмад-Хьаьжин дашах тешна, герз ахьа а диллина, маьрша дахаре юхабирзира-кх эзарнаш нохчийн тӀемалой, Шад. Иза а ма-дарра доккха хӀума, цхьана доьзалера да, ваша, кӀант цӀа веара-кх, цуьнах тешар дара-кх иза. Бакъдолуш, нийса алар ду иза, дийцар ду, Макка, таханлера де сайн оьмарехь сайна гур ду моьттуш вацара со, хӀокху гӀалахь вина, кхиъна ала мегар долуш, хӀокху гӀали чохь хилла ю сайн дег арадахар, тӀаккха чӀогӀа эрчаяьлла яра, гӀала яра, вайн республика яра, ярташ яра, дуккха ярташ яра. Тахана вайна хӀара, вайна гуш дерг, вайна гур ду моьттуш дацара-кх, со бакъдолуш, цхьа 50 шо-м деза вайна хӀете-вете, хӀокхара хӀара кхаьллин хӀума дӀаяккха бохуш, ойланаш яра-кх. Вайна тахана Ахьмад-Хьаьжин некъо, Ахьмад-Хьаьжас хьегначу къино результат ю-кх хӀара тахана санна, вайн санна хаза гӀала, вайн санна хаза ярташ, вайн санна хаза некъаш, туристический кластер, дӀо цкъа свет, газ, некъ ца хиллачу ярташкахь некъаш, свет ю, газ ю, массо а ма ду-кх, школаш ю, школашкахь спортивный залаш ю, хӀара просто бӀаьрг ма хуьлу вай, гӀуллакхана иштта хаза дахар дӀахӀоьттина-кх вай. Хам беш хила беза суна ала луур ду, хӀунда аьлча и хьахаделлачуьра, хӀокху кегийчарна тахана и вуно атта хила моьтту ца хилла, ас дагардира-кх байина нах, и хууш, официальная статистика ма ю иза, а ца хууш, чохь мацалла белла, дийнна доьзал тӀе бомбанаш тоьхна белла, карийна боцуш, дӀабахана, схьабахана, новкъахь белла, мел дукха эрш сурт дарий. Атта хила дац, хӀокху гӀуллакх сий дан деза, хӀокху махка сий дан деза хӀокху кегийчара. Кхара дан дезарг хӀун ду аьлча, хӀорш цхьаннех ца хьегийта, тахана дийнахь-буса вижа а ца вуьжуш, хьаьдда лелаш ма вуй вайн паччахь Рамзан, Дала диканца бекхам бойла цунна, хӀорш нахах ца хьегийта гӀерташ. Кхарна вониг хершош деша а деш, спортом заниматься а деш, могуш-маьрша, хаза хьекъал долуш, ийман долуш, хӀорш нахана юкъахь дӀагӀиртичхьана болуш, хӀорш къахьега а ца оьшу, кхара къахьега а ца оьшу. ХӀорш дешарца, спортца, хьекъалца, Ӏилманца, хӀорш дӀагӀиртичхьана тоьаш, иштта и агӀо кхеран нисъян гӀерташ, де а, буьйса а доцуш, къахьоьгуш ма ву вай тахана куьйгалхо Рамзан, Россин турпалхо. Дала диканца бекхам бойла цунна. Дала ханнех Дала оьмар яхйойла цунна. Ша нийса билгалдаьккхира ахь. Оцу шина тӀамо нохчийн къоман дахарехь иттаннаш эзарнаш адамийн дахарш дӀадихьира бакъалла. Тахана хӀара Нохчийчоь маьрша яхийта дуккха адамаш шайн уггаре коьртаниг дахар ду-кх хӀора адама. И дӀаделла-кх цара, и цкъа а вай дита ца деза. И референдум дӀаяьллачул тӀаьхьа, Шахьид, хӀинца оцу хенчохь уьш цхьа ша-ша бехаш толамаш бара-кх, толуш хилла социальный хьелаш эр ду-кх вай. ХӀинца оццу лагершкара мухӀажарш цӀа бахка буьйлабелира-кх, Шахьид. Царна белхан меттигаш яра, кӀеззиг елахь кхоллуш. ТӀаккха болх бан хьелаш дара дӀадуьйладелла. Ала, пенсеш схьадала долийра. Мел доккха хӀума дара иза, цхьа дикачу агӀор гӀулчаш яра-кх уьш ша. Дера ю, дера ю. Бакъ ду-кх иза. Тахана оха мониторить йира, хӀора шарахь ладоьгӀуш ду-кх, 80 миллион население йолуш Францехь, хӀо, вай 10 шарахь, вай кхузахь санна, социальная сфера яц, оццул гӀишлош, оццул кхиамаш хилла бац. Вот, дӀайолае хьайна Ахмат-Арена, вай стадион. Эрш амбициозный проект бу. КхидӀа Колизей, дӀо баскетбольный залаш, некъаш, тӀайнаш, федеральный, республиканский нахе ца хьежош. ТӀаккха ярташкахь хьуьжарш, маьждигаш, 1500, 1600 маьждиг ду бохург, кӀезиг хӀума ма дац хӀокху иттех шарахь хьалдина 1000 сов маьждиг. ТӀаккха и туристический кластер Хой, Нашха, тӀаккха Ведучи, Ширбен, кхидӀа 10 шарахь. Ахьа дийцча, хӀинца хьо санна хьоьца кхиъна дешна институтехь, армехь хилла накъостий хьо дийца ваьлча, уьш хьакхехьна, царна хӀара гайтина, гӀелвелла-кх со. Ца тешаш дац. Ца гича. Бакъ хир дац. Ткъа хьан дуьйна ца аьлча долий хьан бохуш. Армехь хилларш ший, институтехь хилларш, уьш хьакхехьна, просто дуьхьал дӀа гӀелвелла-кх со, хоьттина-кх царна и гайта гӀерташ. Иштта уьш цецбуьйлуш, вай даккхийдуьйш, нах цецбуьйлуш, кхиамаш бу-кх вайн республикехь хилла. Цуьнан сий дан а деза, цуьнан ларбан а беза хӀокху кегийчарна. Ша массо а заман чохь оцу лома ярташкахь долу дахар хала ма дарий, цигахь газ яцара. Ткъа хӀинца и мел доккха хӀума ду, и газ ю, свет ю, ша долу и хьелаш оьшуш долу адаман кхоьллина ду-кх. Делахь а, уггаре коьртаниг оцу пачхьалкхехь гӀаланаш хилар, цӀенош хилар дац ша цу махкахь дехаш долу халкъ ду. Тахана нохчийн къам ийман чохь хилийта, нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь дахийта дӀахьош йоккха программа ю-кх хӀинца, ахь билгалдаьккхира ша, институт семьи олуш. Нохчийн къоман дахарехь баьрччехь хилла ю-кх институт семьи. ХӀинца вайн мехкадас хӀоразза и билгалдоккхуш ду, нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь даха дезаш ду нохчийн къам олий. ТӀаккха и шадерг шен доьзалера хьахила дезаш ду-кх, ша и вайн къонаш, къоман кхане ма яй иза. Царна доьзалехь дийца дезаш ду-кх и, дас, нанас, баккхийчара, таханлера хӀокху Нохчийчохь йолу маршо хилийта цхьана адамаша шайн дахар дӀаделла-кх, иза хӀоранна а дагахь хила дезаш ду. Аса хӀоразза а билгалдоккхуш ду-кх и шад, оцу муьрехь нохчийн къоман уггаре хала оцу еанчу хенахь шайн дахар ца кхоош лелла нах ду шу. Дуккха дакъа лаьцна-кх шад ахьа а, хьан накъосташа а, тахана Нохчийчохь маьрша дахар хилийтархьама шайн дахар дӀаделла Ахьмад-Хьаьжа хьалха а волуш, цуьнан накъостий, Дала гӀазот къобалдойла церан. Дашо элпашца нохчийн къоман истори шайн цӀераш яздина нах ду-кх шу шад. Дала дуккха а даха дойла шу нохчийн къоман. Баркалла хьуна, Хан-Карен, хьо кхайкхачу программе дакъа лаца варна. Баккъалла, нохчийн къоман керла истори, машаре истори дӀайолаелла хан ю-кх и, 20 шо хьалха, бекарг март беттан 23-чу дийнахь и референдум дӀаяьхьна де шад. Иза вай хӀораммо дистан ца деза-кх, атта хилла дац-кх иза. Дела реза хила, Дала тӀаьхье беркате йойла. Баркалла хьуна шад программе дакъа лаца варна, тхан хаттаршна кхачам болуш ахь жоьпаш даларна. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь а, вайн программин елла хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юха а дагадаийта, тахана вайн къамелехь дакъа лоцуш вара Нохчийн Республикан парламентан депутат Жамалдаев Шахид. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шун баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.